Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv phooj ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nyob rau saum Facebook no qhia rau nej paub hais tias kom peb sawv daws los siv tus tshuaj yoom heev los yog yam tshuaj yoom heev uas siv tau zoo tshaj plaws. Yam tshuaj yoom heev no nws zoo tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Cov uas twb paub thiab twb tau siv lawm los thov ho zam lub txim thiab. Kuv los niaj hnub thiab los qhia no kuv tsuas yog los qhia rau cov uas tsis tau siv thiab tsis tau paub txog. Ho cov twb paub los thov nej ho zam lub txim thiab nej ho txhob xav li cas thiab na ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua tus. Kuv yuav los qhia hais tias tus tshuaj yoom heev no nws zoo rau ntau yam mob nyob hauv koj lub nrog cev no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov txim ntau ntau na ib tsoom phooj ywg sawv daws, uas puag ta kuv muab hais tau nchav zog thiab tau nrawm zog los yog hais tias hais ua tau zog lawm. Tsis nco qab los qhia kuv lub npe, kuv lub npe hu ua Meej Xyooj no na. Kuv thov caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws ho los koom nrog kuv tus page thiab kuv tshooj Facebook nco koj tas tiam no na. Yog li ntawd txij no mus peb sib cog los mloog tau, kuv yuav qhia txog tus tshuaj yoom heev no rau nej na. Kuv yuav tsis txiav cov duab hais tias yam tshuaj no zoo li cas, tab sis kuv mam muab cov duab tshuaj tso rau sab tom, kuv sab tom no kom nej pom tus tshuaj yoom heev, lub hwj tshuaj yoom heev los yog yam tshuaj yoom heev no rau nej na. Tus tshuaj yoom heev no mas zoo tiag tiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li kab phob, mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav tsuag, mob taub hau qhuav, mob hnyuv laus, tej mas yeej kho tau tag nrho li na. Peb tib neeg Hmoob nyob rau toj siab txom txom nyem ces yeej tsis tshua mob ntshav qab zib na, tiam sis mas kab phob mob heev li na, vim hais tias nyob rau toj siab tsis muaj yam qab noj ces tsuas yog noj kaus tauj kaus xyoob noj kaus ntsuag xwb ces thiaj li mob kab phob. Yog li ntawd nej tau yuav cov tshuaj no mus haus mas zoo tiag tiag li na. Thiab tseem tshuav ib qho ntxiv, xws li nej mob yav tes yav taw, kuv tham li no ntshe nej yuav tsis paub tab sis kuv mam li tso daim duab rau tom kuv sab tom no hais tias kho tau tus mob zoo li ntawd no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg xav kom mob, xav kom noj qab nyob zoo, nyob laus nkaus mus puv 120 xyoo xwb. Yog li ntawd peb yuav tau yuav cov tshuaj no haus na. Yam tshuaj no tsis yog hais tias peb lam los dag nej los nej nam qhia nej kom nej muaj siab es ntxias nej nyiaj na, tsis yog li ntawd, yeej zoo tiag tiag li. Kuv yog ib tug uas tau haus kiag lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yog ib tug uas nyiam mob kab phob heev, kuv haus lawm ua rau kuv tus kab phob tsis hnov mob thiab zoo tu qab lawm na. Txuas ntxiv ntawd koj haus thaum sawv ntxov tsaus ntuj, haus txhua txhua hnub na yom, yog koj muaj koj haus txhua txhua hnub, yuav mus nploos nploos tau koj tus kheej kom roj ntsha khiav zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, thiab txuas koj hnub nyoog. Txij thaum kuv haus cov tshuaj no lawm ces kuv yeej tsis hnov mob kuv lub hauv siab los yog tias mob kab phob li lawm na, thiab ua rau kuv roj ntsha khiav zoo, tsis hnov muaj mob txog tus mob dab tsi li. Yog hais tias muaj mob ces yeej yog mob khaub thuas xws li hnoos los ntswg tej ntawd xwb na, khaij vaj li los khaij vaj no na. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj los nej nam thiab los qhia rau nej kom nej tau yuav mus siv mus haus, kom nej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, roj ntsha khiav zoo, ntshav qab zib los tsis mob, ntshav tsuag los tsis mob, hnyuv laus los tsis mob, kab phob los tsis mob, nyob kom nyab xeeb, kom txuas yus lub hnub nyoog mus ntev, mus nploos nploos tus kheej, kom yus tus kheej no nyob tau nyab xeeb, mus qhov twg los thiaj tsis txhawj yus tus kheej no nawb kwv tij. Cov tshuaj yoom heev no lawv tsim tawm nyob rau sab Thaib lub tuam txhab Ces Xis. Muaj ib txhia mas lawv tsis tau siv ces lawv tej zaum lawv kuj tsis ntseeg tab sis mas ib nrab xuam ntau lawv cov siv los yog lawv paub, lawv haus tas li ces lawv ntseeg na, vim tias kho tau lawv tus mob zoo lawm ces lawv yeej ntseeg thiab lawv yeej yuav mus siv na. Nyob rau peb sab Mees Hum Ua Doom Xais no mas lawv tsis tshua siv vim lawv tsis tshua paub yom, tiam sis nyob rau sab Xam Nws mus rau sab ciam teb Nyab Laj rau sab Nyab Laj nrad mas lawv siv heev tshaj plaws na. Lawv twb tsis tshua yuav tshuaj loos tshuaj hauv kiab hauv khw mus noj na, lawv yuav cov tshuaj no los haus. los tiv thaiv lawv tus kheej xwb na. Thiab kuv los hais qhia rau nej paub hais tias kom nej tsis txhob khuv xim nyiaj, yuav tsum khuv xim yus txoj sia kom muaj nqis. Thaum yog yus muaj mob lawm, muaj mob loj koj tseem mus tsev kho mob loj, koj muaj nyiaj ntau npaum cas los thaum ntawd kho yeej yuav nyuaj tsawv na, yeej tsis yog hais tias yuav muaj nyiaj lawm es yuav kho tau yooj yim, vim nyiaj txiag thiab tus kab mob nws tsis zoo ib yam. Koj txawm muaj nyiaj ntau no los yog tias nais mom lawv tag tswv yim lawm ces yeej kho tsis tau na. Koj tsum tau mus yuav cov tshuaj no los ho nploos tus kheej kom yus tsis txhob muaj mob, tsis txhob muaj nkeeg thiab tsis tau mus hoos mom. Kuv yog ib tug uas haus cov tshuaj no, tam sim no ces kuv yeej nyob nyab xeeb thiab tsis hnov mob ib ce, tsis hnov mob yav tes yav taw, mob kab phob li na. Kuv tsuas los nej nam li no rau nej paub xwb. Kuv tseem los nej nam rau nej lawm yav tom ntej, yog li peb mam li saib dua lwm daim clip video. Kuv tsuas los nej nam li no rau nej kom paub me ntsis ua ntej. Tsam nej ho xav tias hais no ntau ces ntshe yog neeg dag xwb, tab sis mas yeej yog tiag tiag li na. Kuv yeej yuav muab cov tshuaj coj los tso rau tom kuv sab tom no kom nej pom. Thiab yog leej twg ho txaus siab yuav yuav mus siv no los ho tiv tos kuv tau na. Thiab nej mus tiv tos txog tus Facebook sau hais tias Laj Xyooj thiab Xis Lauj. Kuv mam li txiav Laj Xyooj tus Facebook rau kom tom kuv sab tom no kom nej pom, nej mus tiv tas es nej mus caum nws, mus saib nws es yog nej ho txaus siab yuav yuav no los ho hu xov tooj rau tus lej xov tooj 030 573 0093, 030 573 0093, hu tau txhua lub sij hawm na. Thiab tsis tas li ntawd, tiv tos tus npawb thum yog 020 9740866, 9740866, hu tau txhua lub sij hawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis hais tub hluas hluas nkauj niam txiv kwv tij pog yawg los yog xav tau yeej tiv tos tau na, peb yeej xa rau nej. Yam tshuaj no mas yeej zoo tiag tiag li na, tsis yog dag nej. Peb yeej tau haus lawm peb thiaj los nej nam li no rau nej paub, thiab peb yeej sim zoo lawm peb thiaj los nej nam rau nej paub na. Yog hais tias peb tsis tau sim ces peb kuj tsis paub los qhia rau nej hais tias yuav zoo thiab tsis zoo li. Peb twb tau haus thiab tau sim tias zoo lawm peb thiaj los qhia rau nej na. Kuv ib tug tij laug mas nws haus cov tshuaj no mas nws qhuas tshaj plaws li, nws hais tias o yam tshuaj no zoo tiag tiag li. Muaj mob kab phob mas haus kiag ib cauj ob cauj xwb mas nws zoo hlo thiab tsis hnov mob li lawm no na, nws mas qhuas tshaj plaws li na tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum peb nyuam qhuav qhia xwb mas kuv tus tij laug no nws xav hais tias ntshe dag niag tshuaj ntxias luam xwb yom, vim tias nws pom hauv, nws mus saib hauv Facebook ces lawv cov tshuaj pleev ntsej muag thiab khaub peeb tej no yom, mas ib txhia niag dag dag ces lawv xav tias ntshe niag dag ib yam li tej ntawd xwb, tab sis mas nws tau haus tas lawm, nws qhuas tiag tiag na, zoo tiag tiag li. Niag no nws haus tas li ua rau nws tsis hnov mob qhov twg lawm, yav tes yav taw los tsis mob, kab phob los tsis mob. Thiab tsis tas li ntawd kuv qhia ib qho ntxiv hais tias tus tshuaj no zoo li cas. Nej yog tias kub hnyiab xws li kub tes kub taw hle tawv, ces nej muab cov tshuaj no pleev ces zoo sai heev li na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua txhua tus, kuv tsuas ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm daim clip video. Lwm daim kuv mam li los qhia kom zoo tshaj plaws thiab kuv mam li muab yam tshuaj los piv txwv hais tias tus mob, tus tshuaj no yog tshuaj dab tsi thiab kho tau tus mob li cas rau nej paub na. Yam tshuaj no ces nws muaj ntau yam los ua ke, kuv mam li muab cov duab kom tso tag nrho tias yam tshuaj no kho tau tus mob li cas thiab yam tshuaj twg yam tshuaj dab tsi dab tsi no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sib ntsib dua, thov kom nej noj qab nyob zoo mus ib txhis ib txhis.